Hami pe nunga mangarade be amangboru. Masuk ma hamu. Hami ma hamu raja nami. Hata hami nangkin, mamereng hata kondisi tempat, molo tung pe ndang boi sude hita rap di bagas on, sebagian boi ma di luar, nunga las ma rohanta. Gabe ma jala horas. Hundul ma hamu. Songon i ma di hamu angka boru nami. Boru nami, pamoruon nami marga pamoruon Nainggolan. Asa urupi hamu ma angka paribanmu. Jadi on ma dalanna tau paborunta laho paborhatonta. Naeng paborhatonta ma borunta be. Di luar, pareksi. Bagasan ma hamu. Baru ya, Nak, ya. Semoga rumah tangga yang baik, Nak, ya. Bagasan, pareksi. Sehat kalian berdua, panjang umur, ya, ke depan ini, Nak, ya. Sukses hari ini dan lancar semuanya, ya. Sehat-sehat hita, Ibu, ya. Panjang umurmu, banyak rezekimu. Jangan lupa sama keluarga, banyak, apalagi terutama sama mertuamu, ya. Dan kau sekarang ini sudah ada punya mertua. So, Suap ya, suap. Jolo cuci tanganmu na jo. Tapi harus makan nanti ya. Biar ada tenaganya. Biar ada tenaganya nanti. Sudah, sudah, Mak. Minum. Simpel-simpel sude. Ya, nangis, ah. Nangis, kita mau berpesta kok nangis. Olat ni natoras pe ate, Amang Uda. Belum, belum. Lepaskan aja, Bu. Lepaskan piringnya. Lepaskan piringnya biar. Iya. Inilah nasimu, makan pelan-pelan. Ya. Las i ma indahanmu. Oh. Pakai sendok aja boleh. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan pardenggan basa, di sude asi dohot holong ni roham, na sai tongtong paihutihut hami sahat tu bagasan partingkian on. Mauliate ma ale Tuhan. Dilehon Ho do ari na tiur, ari na denggan di hami, i ma laho mangulahon ulaon nami sadari on, ulaon sihabatahon. Satongkin nai ale Tuhan, naeng borhat ma hami ale Tuhan tu bagas joroMi ale Tuhan, laho mangido tangiang pasupasu sian naposoMi tu anak dohot boru ni huriaM. Ramoti ma hami saluhutna ale Tuhan. Saluhutna angka tutur ni keluarga na adong di pala tingki on, nang angka ontangan nami ale Tuhan, di na mangadopi angka ulaon paradat sihabatahon i ale Tuhan. Ramoti, iringiringi nasida, pasupasu ale Tuhan, sahat tu inganan ale Tuhan. Asi rohaM ale Tuhan, lehon gogo di hami ale Tuhan, laho mangurupi angka ulaon nami ale Tuhan, sahat tu na singkop ulaon nami di bagasan sadari on ale Tuhan. Di bagasan AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita. Amen. Amen.